banyak jamur. Oke teman-teman, bertemu lagi bersama saya hari ini. Saya hari ini kembali lagi solo camping di tempat saya bulan yang lalu ya. Ini untuk saya ini habis banjir, pokoknya berantakan semua ini. Ini tiang-tiangnya tumbang. Kita kembali lagi mencari ikan. Ini saya bawa jaring dan juga tajur dalam tas. Di depan ada sungai. Langsung saja buru-buru cari kayu. Kita buat tempat tidur dulu.
Nah, kita pasang jaring dulu sebelum hari gelap ya. Semoga kita bisa dapat ikan. Kita pasang jaring dulu. Pasang di depan pondok ya. Mantap, mantap. Kita pasang jaring dulu. Semoga saja kita langsung dapat ikan banyak, teman-teman. Sore-sore. Biarpun arusnya lagi deras, tapi nggak apa-apa lah. Nanti kita tambah berat bawahnya supaya dia nggak terangkat. Nah. Oke, kita langsung saja nyemplung. Bawakan jaring ke seberang dulu. Oke, ini udah selesai ya. Kita pasang. Tinggal kita tunggu. Nyebrang lagi. Aman. Oke. Ada daun. Oke, tinggal kita tunggu jaringnya. Yuk. Oke teman-teman, ini saatnya udah malam. Saya langsung nyalakan api di sini. Saya mau masak nasi.
Oke, saatnya saya ngambil air. Saya ngambil air dulu. Mau ngopi. Ini jaringnya goyang-goyang. Ini tanda-tanda banyak ikan. Ya, mau ngopi dulu. Saya rebus air, teman-teman. Lanjut. Aman. Dulu. Kita nunggu air mendidih, teman-teman. Kita sekaligus mau ngopi manja di sini ya. Nantilah kita cek jaringnya. Kita mau habis ngopi masak nasi. Ini dia, kita santap dulu. Nah, ini kita buat kue tadi. Udah deh. Kita ngopi ada semoga. Waduh. Panasnya luar biasa. Lanjut masak nasi. Kita cuci dulu ke air. Panasnya. Aman. Ngopi dulu, teman-teman. Nah, saya langsung cek jaring, teman-teman. Semoga jaringnya ada yang nyantol. Lihat yang di bawah sini dulu.
Oh, ikan apa ini? Ternyata, ikan gabus nih teman-teman. Oh, lumayan besar. Wih, wow, inilah ikannya. Mantap, mantap. Langsung saja kita bersihkan ikan gabusnya. Ini apa itu? Waduh, besar sekali ini. Ini gabusnya lumayan besar nih teman-teman. Semoga di besok pagi ya hasilnya benar-benar banyak. Tadi cuma dapat satu. Teman, inilah ikannya sudah masak teman-teman. Itu nasinya. Mantap ya. Ini udah nggak sabar mau makan. Sebelum makan jangan lupa juga berbagi di sini ya. Supaya hewan-hewan dan juga penghuni di sini gak ganggu kita camping teman-teman. Yuk kita santap dulu. Mantap. Oke teman-teman, sekarang saatnya saya tidur, makan udah. Wah, kayaknya saya malam ini akan tidur nyenyak di sini ya. Semoga nggak hujan malam ini teman-teman. Ini banyak sekali suara hewan-hewan, tapi kita nggak tahu nama hewan-hewan teman-teman. Semoga mereka nggak ganggu kita ya. Aman-aman. Oke. Ini kiranya saya mau beristirahat dan juga tidur. Bertemulah di besok pagi teman-teman. Kalau gini bisa kesiangan besok ini. Enaknya luar biasa ya. Ini di dekat kita ada api berbara. Wah, panas-panas, hangat sekali. Mantap, mantap. Biarpun filternya seadanya teman-teman. Kita nggak bisa buat yang mewah ya, karena durasinya wah sangat lama sekali. Kita menikmati yang ada dulu. Oke lah, bertemu lagi besok pagi teman-teman. Saya mau tidur.
Hari udah pagi teman-teman. Tuh jaringnya. Sana tuh terangkat sama daun ya di tengah. Waduh. Ini semoga saja bisa dapat banyak yang nyantol di sana ya. Ini pagi-pagi dingin sekali. Oke teman-teman, selamat pagi. Hari udah pagi sekali. Ini sekitar jam setengah 7 ya. Itu saya agak kesiangan tidurnya. Kalau saya kesiangan, waduh kasihan ya. Jaringnya bisa dihajar sama biawak. Di sini kan banyak biawak. Kita dulu menyenangkan suasana dulu. Ini mata saya masih ngantuk-ngantuk. Apinya mati. Aduh. Pagi-pagi langsung nyemplung cek jaring. Oh ya, kita nanti dulu cek jaringnya. Yang ini kita lihat yang jaring yang di hulu situ dan juga yang di hulu sana. Kita ada 3 pasang jaring ikan. Oh ya, sekaligus kita cek tajurnya. Kita cek tajurnya duluan ya. Semoga saja tajurnya bisa untuk yang besar. Kita langsung saja cek tajur teman-teman. Habis itu baru cek jaring. Yuk, jalan-jalan. Ternyata ada ikannya. Ikan keting. Mantap ini teman-teman. Hasil tajurnya langsung hidup satu ikan. Ini banyak jamur. Nanti kita ambil ya. Mantap ini untuk kita olahkan untuk sayur. Langsung saja nyemplung ke jaring lagi. Ini sudah 1 koin di pinggir. Ini satunya. Koik juga. Ikan teledak-teledak. Ini banyak daun daripada ikannya. Ambil liganya. Banyak daun. Wah, ini ternyata cuma 2 poin saja teman-teman. Ini lumayan juga ya untuk ikan bakar. Yuk lanjut lagi ke jaring berikutnya.
Panen. Oh, eh. Benar-benar panen. Wih. Oh, kecil-kecil. Ini dulu. Oke, inilah cuma hasil saya teman-teman. Ini hasil jaring dan juga hasil tajur ya. Ini ikan cacing dan juga ikan peladak dan juga ikan hampala. Mantap ya. Ini untuk bawa pulang ke kampung. Oke, mungkin video yang ini sampai di sini ya. Bertemu lagi di video saya selanjutnya. Terima kasih.